Hello ƀing ayŏng adơi, anai hrơi anai mơi mă bruă hrơi pŭ gĕč, anai gĕč čar Mi, lŏ kơ pơdah ƀing adơi lăng. Lŏ dua boh dêh, tlâo boh dêh, lŏ tlâo anai. Pŭ gĕč lah, gĕč čar Mi anai. Gĕč lĕ anai lưh biă, gĕč lĕ anai. Gĕč pơ anai tiêm arăng yŭp anai. Anai tiap hơpă tih năm mơ̆n. Tŭ mă ƀiă sat lĕ. Hă? Kơ tăm mă tleh mơ̆n anŭn. Čuă rơpuh mă. Tŭ mă. Aduh, leh lah. Ôi, leh lah. 6 phút. Itu mơ̆ng anŭn anai, mơ̆ng. Lăng lu, lu. Ƀuh, arăng sĭ lĕ, anŭn duai lĕ. Anai, 150. 150 đôč. Liu hŏ đôč. Kâo ƀu thâo đĭ tĭ. Kâo kiăng mă. Kâo plơi niang đôč, tui anŭn. 1 triệu, 1 triệu. Pŏk, pŏk. Ơ, ƀuh. Thâo ôm nong anŭn. Pŏk, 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 pŏk. Mơtam, mơtam, mơtam. Tui mơtam. Thâo, kơ anai tui mơtam. Ngă. Lĕ ƀuh mơtam pŏk thŭk. Lĕ anăn pŏk. Ƀuh, leh tơña, bruă anai nă. Hă? Dŏ pơ dêh, dŏ pơ dêh. Kơ ñă ta, mă Việt lĕ, arăng lĕ, ñă prong kơ anăp, ñu mơ̆ ƀăng lĕ, ƀu kơ khĭn ta mơ̆, ta mơ̆ ƀăng ôh. Pơ dêh. Ta đĭ anai, tưm tưm, hĕp tưm mơ̆n tăm yơh. Anai. Lung đôč kơ ñă anai. Anai tơ. Tăm tưm. Ta ñu kơdưk lĕ lah, nao lăng ñu kơdưk, ui, mă kơdưk lĕ, thâo mơ̆. Aduh, tơlơi yơh. niang lu. Kơnuk đeo lu. Tơm anai tơ̆ng lĕ hai. Anai yang kơnh mă, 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 mă. Lah anai. Nah, ta, ta, ta. Tơm anai wơ̆t rơpuh tơ anai. Nô. Anai wơ̆t rơpuh tơ anai. Ƀu rơpuh, rơpuh ta anai. Hă, rơpuh ta. Plĕ lah čai čueng, plĕ lah môi ñen. Ơi, hui, nao lĕ, kơ wam. Abah. Bơñu krao môi ñă, kơ ƀơ̆ng hĭ, hĕp hơnŭn. Ƀơ̆ng ñă hơnŭn. Tơ bơñu, krao ñă, kơčah, ñă, ñă ngôm tah, ñit čeng, čeng, krăč. Kah rŏng ƀơ̆ng čeng, dua ñit ma. Ƀah, lĕ či hŭt anai hă, lĕ hŏn ñă ƀu thâo. Mă pĭt pĭt hŏt, mă yit tiŏ, ñu pơdem, ñu nao. Mă lĕ čao lĕ khač drăm ñu ƀuh. Yit tiŏ, ñu pơ, ƀai ñu nao, pơ khač lu. Mă lĕ lui prăk. Thâo hiăp ôh. Kăm čĕt ao Việt Nam, mi kơ khăp tui Việt Nam anŭn. Nŏng mă bruă mơ̆ kŏng mai. Bruă dêh. Ak mơ̆, leh. Ak kơ tăp či yŭk. Đuaĭ dih. Ôi. Tơm phalet mă. Ih, ya. Lah ya, bruă mơ̆n anai. Anai phalet anai, kơ kơ.